khawh nakhnga ding caah, sual kan tei khawh nakhnga ding caah zeidah na tuah hau tiah cun a hnah thlap loin a ci kha phiat a hau. Cucaah cun tahchunhnak ah mipa pakhat nih patung pakhat nih Tlangdang pom sualnak a tuah i nu he an sual khi a tlai a si. Nupa sualnak a tuah hlan ah hin sual duhnak ci kha sang tuk simanking a rak ngei cang. Simanking a suainak kha thla tampi kum tampi a si hnu ah a tlai a tlaimi khi si. Mah cun nu i a tlumi pakhat kha nan kan hmuh sual a si siahcun a tak i ka tluk khi 2000 a si siahcun ka lung chung i nu i ka rak tluknak kha ah sorry 2005 a si siahcun nu kai rak duhnak kha khika hrawng ah ai rak thawk cang lai 2000 hrawng a rak si cang. 2000 hrawng i ci ka duhmi kha a khauh khawh nakhnga ding cah ti ka taih, ka angki in ti ka taih, laksawng peknak in ti ka taih, satal khohnak in ti ka taih, a chingkawng hek ka pawl, pial a hla in saherhnak in ti ka taih lengmang i kum nga ka cawmhlamh tikah zeidah tlai? A tuahnak taktak kha tlai. A hung tlai taktak tikah zeidah chuahpi? Thihnak le a dam kho ti lomi hmate chuak a si. Cucaah cun an pahnih tete hin a sual veve mi ai khat mi an si. A hram le a dong, a ci le a tlai tin kan ṭhen lai. Zeizong vialte sualnak a chuahnak a hram cu kan lung chung kha si. Sinain cu sual duhnak kan ngeih le cangka tein san kan tlaih lo caah kan sual kho colh lo. San kan tlaih lo tuk caah kan mui a saṭal lo tuk, kan lau lo tuk caah kan duhmi kha phak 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 kan ti kho lo. Solomon bantuk khan rak i dawh in ṭhawng u selaw amah nakin deuh nupi tam deuh kan ngeih lai cang. Hi zeidah ka chim duhmi si tiah cun kan lungchung sualnak hi a tak i kan tuahmi i a hram a ci a si ti kha a tawinak in chim ka duh. Amah belte na lungchung in sual duhnak na ngeih tikah thlarau ṭhawnnak in na tei a si siah cun misual cu na si ko nain Bawipa nih an vun ngaihthiam lai hmape na ngei lai lo. Sinain na lungchung i sual duhnak ci a khomi te kha leng vawlei cung i a par hlan in na lamh i na tei lo i a tlai a tlai cang hnu ahcun nai ngaichih Pathian sinah thla na cam zongah Bawipa nih an ngaihthiam ko lai nain a hmape a dam kho ti lai lo. Nu i na tluk cang hnu ahcun innchung khorkhar kong lawng phung na chim kho ti lai lo. Evangelist na si na revival nai ṭhan ṭhan zongah na rak tluknak area kong kha lungmuah chim ngah ti lo na thih tiang an zaat lai. Ka cal i mape hi ka thih tiang a lo lai lo bantukin a pawṭi nih ka tuahmi sual tluknak hi kan thih tiang a lo lo. Na thih tiang cu chim ruangah na kong chan tampi tiang a lo lai lo. David siangpahrang pa hi a ṭhatnak kong chim ding tam tuk um nain David siangpahrang pa kong kan chim tikah a ṭhatnak nak ah zei kong dah kan chim deuh? Mi nupi a chuhnak kong la ti atu tiang chim si. A hmape ka pau ve. Mah ca cun sual hi piangthar hlan tu ah hin a rak poi tuk lo. Piangthar nu le bang ahcun rak ti phun rak si lo. Na lung a leng tuk lai ti duh hlah. Hi an nuam lai, an thei lai lo ti duh hlah. Caan tawi te chung cu an thei lai lo nain da ne ne cha in paw me a paw tikah khan a fawi lo. Diori bantuk si lo ruh vialte hi a khi a mer dih. Thing a za khi tu cu pei David siangpahrang pa nih ti kha mi nupi ka ihpinak sualnak nih ka ruh vialte hi a ka khiah ti a ti. Ho nih an khiah tung lo David siangpahrang pa cu. Sinain a sualnak kong a ruah ṭhan tikah khan pasal bik a celh bak a celh lo cemmi cu mi nupi a chuh i an pa hna hnawh i a pawng a citmi sualnak a ruah fate hi ruh khi a tluk khan a feeling ai nuam i sualnak hi rak ti ding si na taksa bak nih a theih lai hringhrin der in na der lai. Rawl zong na ei kho lai lo, na ka zong lung a thaw lai lo. Sinain piang piang pian thar lo lio tu ahcun sual hi ai kaih pah ko. Piang thar cang hnu le bang ahcun a ti lak ti ding si lo. Hi kha lungchung sual le a tak sual kong vun chim ka duhmi a si. Hi a tak i kan sual a si si ahcun a hmate a lo duh ti lo. Na lungchung in na sual si ahcun na lungchung cun na sual ko zongah Bawipa ka ngaithiam na ti ahcun a tlau ho zong nih kan in thei lo hmate zong a ngei lo sinah a tak in na tuah sual ahcun ha na tuah hlan kha na ngai tuk lai. Pastor pa pakhat patung nam si midai si ko nain minung hi chan chan khat ah hin Aa ni chiat caan tete hi a um a um tawn. Sui ni study ka tuah tikah hin bawngah khi chan pakhat lai pakhat ah hin rak tluk tik lio caan, derthawm lio caan te hi a um i cu a derthawm lio ve caan te cun zei dah tuah ti cun pastor sinah nungak a ngei ve cu. Nungak ka vung ngei ve i na an nih nungak nih kha cu khi yuyu te lenglang i hei chawnh biak sawsawh tiang khi si. Khi zapi ca vai na cun a poi tuk lomi khi si hnga. Dallas hrawnghrang ca hna cun pung hmaan khi si hnga. Lenglang cu ka ti tiah cun anmah nih ka chimmi si ta si. An duh si lai an theih si an theih te ko lai ka. Dallas nih tette an khanmi cu ei u cung mei mu Dallas ah cun kan nupi le hi kan phang hi zei an tuah kan phang hi cu buai pakhat ti cu hi kan i kulh hna i phone cu kan tuah hna i man he i capo bia zong le bia za khat i capo a zei ti zong nih kan nupi le hi ve ma tha lo e nupi do te bang ei bu ko cu Dallas ah ratpi ngam an si lo te sia chan ka ti bia si ai do khang lo mi tu nih Dallas ah ngam deuh ding si. Hi cu pastor pa cu a nuang ngei kha hung than dih tikah ai ngaichih tuk i zei a ti ti cun ka bu ah hi delete tuah ka duh ee ti. Delete tuah khawh selaw, delete tuah khawh selaw computer i delete khan a vun khauh si ahcun zei a lo bantuk khan kan tuahmi sualnak hi delete rak tuah khawh selaw ṭha tuk hnga. Delete tuah hnga. Mite hi na pianthar kum ah i ralrin biapi taktak mi si.